Isiza rero rya buno mwaka namba rizosiga isiza ibagara ry'umuceri, nanje nta n'ay'umukozi muri ino minsi ndonka, ahubwo nyene uzo umugore araha. We Gapito, Gapitorina, we Gapitorina. Sa ndaje, nariko ndasoroma imboga. Maze we wari hehe? Ubona yuko nariko ndasoroma imboga. None wasoromeye izo nizo mboga wari umaze gusoroma n'ukuri? Yuko ibiharage ata mboga nyinshi ubu zirajako. Shamuga nawe uriko urabunotagura ubu ntubwana nk'ubu ubu si bwa bundi buhiye uca usanga amengo ni isosi. None si bwo sawa busha neza. Hewe hama burya rero ngomba nje ino mu ntuzeya, ngomba nje mu mwonga, ni ukuvuga ha hantu twe twarimye umuceri, wa mugabo duhereranye yarambwiye yuko ngo ivyatsi ngo vyaguye harya mu ntuze harya kagazo. Nagomba rero simbireyo kugira ngo nje kuraba ko nobikurayo. Okay, mbega twisanga piho saa ryo saa 9 zageze mana. Yewe ndishimye. Shasha. Allô? Oui. Ni sawa? Yo, ya nta na kimwe, gusa nyene ntiyamenye ngaha muhira na madame. Erega naho koba kamwe kavuye ku mukunzi, ni ukuri kw'Imana usanga gateye igomwe. Ah, kwa kuwahe gabaje? Ah, ndamubona hajya haruguru gatoya gutyaye, haruguru y'urya mugabo bita Sakido. Hajya impande yo kwa Sakido. Sawa sawa, inge ndagusangeyo sha. Sawa sawa, nta ribi. Yo. Ninde yaragutelefone? Sha, hari umuhungu ari aho. Wa mugabo umwe aheruka kurongora yitwa Sharubi. Ambwiye ngo arafise agacupa kamwe, nagomba cincaho ndengana ndagasome. Aho nyene uraja mu murima uciye mu kabare? Oya, erega sintebaho, nugusoma gusa. Rega umugenzi aguhamagaye ntiwomugayira. Fuma soma rimwe hama sintiyambandanye. Erega bibaye ngombwa yuko nteba, ca mfuma ndariheba iryo cupa hama nibandanirize. Ahubwo uraja kurihebuza kubura urinwa uvuyeyo. Oya, ahubwo mbabuceho gusa ndenganye. Oya, ndagiye ahubwo kandi sinteba, nca ngenda mu mwonga hama cingaruka gusa nyene be. Aho kuntu muri ino minsi nyene nukuri uraberewe. Uraberewe uko kuntu basi nyene hari ukuntu nyene naje mvuga ati dukuri kw'Imana ijisho ryanje ryatoye. Urabona hari ukuntu rero waza abantu bakunda gutwara abagore babi, ni barya abantu bakunda kuja kurisha batihumuye. Wewe waje wihumuye? Yo, nafashe brossade ncisha mu mbe mu maso. Oya, nawe nje ndibrosa nonga ndihumura na omo iwana, ndavuga ati ngomba nje kurondera ikimama no muri karici bazovuga ati wow. Okay, reka ngende kandi sinteba, ntaribi nca ngaruka. Uze kunyaruka gusa. Ah, wewe sawa, sinteba. Okay. Zana utwo twera, ayo mazi mera, utwo nyene twera twebwe tugutumye ko uzohuza bene izi nyene. Zana niyo yindi, cariyo imbere hariho inzoga bakishi. Aha ni sawa rero. Inyama ziriyo. Tonde tuzimwe rimwe tatu reka tube turanywa kamwe tumurindire. Turi mu rundi rumata. Turira mu muhogo. Ashi. Izi nzoga mu bisi nzoziheba. Izo reka tumurindire bani ingenda gusa reka ndamubaza hageze rukumba. Kandi ujya mu urazi ukuntu naborerwa, urabona ko kigeze ngaha. Reka yose tukibure. Nzazikihera. Kibuze kumwabitsa neza. Yena n'umusigi kubita umugore kimumene ashaka. Kiramotora. Maka tutabonye mu moto we, reka tumurindirize. Sawa. Yewe, cyangoye muhungu. Ninaciye hafi. Birinda bikugora umuntu akwamagara irengwe. Ariya mazi yera. Iyo birakumena ubwonko soma mkemke wa mkawe. Reka ndiko ndumva yuko hano Ayo wahora ukijijwe uragowe. Kandi yahora n'umukiriya. Kera waza umukizwa ariko ndaziga. Urapfa. Urabutabira. Atavyanditseko. Akaca kuraba. Sipashe. Jini peni. Yeah. Ni mugabo wumva ko harimo ibintu vy'amajini, ibintu bizotwica. Gusa rero, uko Soma bukebuke uzaha uzana. Birashunguruka. Gaca gusoma ntikaraba n'umugabo ho. Amakuru y'iminsi none. Sawa wowe nawe iyo. Cyaje bisaba no kuri kw'Imana. Asha ati telefone. Eh. Kuri kubona amarabuja kwera. Muhira. Eh, mbambara ngenda inowe. Numva umuntu aguma muhira n'ubu n'umugabo kabuye. Ingorane wewe uguma wicaye mu majipo y'abagore cyangwa uva muhira uguma wiziza nyene. None uri wi. Uzoca ubwenge gute uguma muhira Najyana ikiguha. Wewe Uzobona n'agahinda ukure uzomenya naho ibintu bigeze. urahiye. None ibintu bigeze. None reka ndakubaze wewe uramaze gushinga amashiga we. None twoba ducumba ngushi. Reka sanyo. None none amashiga Reka amashiga. tumuce ku mazi uwo yaragiye. Cyangwa amazi cyangwa narapfuye. Gasoma. Ni Umunsi wa nyuma wa mbwawe umviriza. Wewe icambere nta mashiga washinze kandi sajya mu cyumba. Ni amashiga gushinga amashiga. None amaze yiyumvira rero nk'igihe amaze afise umugore ataramenya no gushinga amashiga Niyo cyane. byayikangaje ntibagera aho yabyara amaze kubyara. Ane. Kandi nta n'amajipo yashinze. None twoba ducumba ngushi cyangwa mbabura fisi. Umviriza rero wa mbere. Ariko bashinga amashiga kugira ngo ube umugabo nyine mu rugo ye n'umugore akubonye avuga ati araje. Reka nta niyibagiwe. Jewe cyo gukora sinamutinya. Tama ni sawa ni sawa aho bashinze amasigo. Nawe umaze gutaha ngo ngo kaka igaca kwita nta Gaca nk'ubugari bwaraye. Ataramuhamukira hafi ndamurarya. None basi mwize ukuri. Mwize ukuri nyezina. Gushinga amashiga no kugira. Ugasanga nibwo ariko aracumba ngo asijya mu kwifata inkoni. Gushinga amashiga umugore uramotora Kugira ukamuhashura. None ucubuka ntatari cy'umuhora. Wewe urahagera neza kimwe umuhora umuhora ntabwo sinamwe arakora uwo muhora wewe. Urabona umviriza no munsi uze gutaha Dushaka utwemeze ukubise ingumu iya kabiri n'iya gatatu. aho uzoba ushinze amashiga uzomuhevera. Ivyo ni vyandi bita gushinga amashiga. Eh, none saa tatu, urabona? Turatembera we turakubwira. Amashyiga atatu murabwa ingumu zitatu pa pa. Umugore aramukubita ingumi. Ukubita abakozi baza ukubita umuntu. Yo. Oh, ari ivyo vyovyo. Yeah. Nawe vyo bituma umuntu aba umushinga nkawe. Eh. Reka ndabarabe. Wewe wishinga kwambara ibikoti ngo uri umushinga nawe karacabura. Nubona karatinya n'inzoga karatinya n'inzoga. Noneho ndashika no muhira. Bamenyereye igiporo. Umviza rero sinabemeze. Kuko ndabemeze iyi nzoga. Ngere ndabemeze muhira siye namutonagura. Yimwe Turayimwemereye. mureke Fundikira turayikwemereye umumomora amakofi tubona. Tubona. Uno mushinga tuzi iwawe tubonye yuko Jewe. uri umushinga ntahe. Jewe n'ukuntu yari azifise imbaraga. Tugende ndabemeze. Ingo tuzimarira iwawe. Ingo. Utamwotoye Ingo. tubona. Umumene. Ntitwemera. Byarakunaniye. Nde jewe. Twakubwiye. Ingo ndabemeze. Ingo. Amagara nyine nta nyinshi. We madam. Madam. Madame. Nyaruka hano. Nyaruka. Yambishe. Sheruka amenyo wa musazi we, jewe inyanya jewe. Vyo navyo ni Bakora kuri rwamba ibibazo byinshi cye kandi ku ishuri kanza nini intebe kwanza umushinga ntayicarire. Jewe kurambaza ete nate n'ibiki ibimbaza nkanje jewe. Ndaronka niyo ntebe kwanza mbere yisubiza inyuma nayihinje, yisubiza inyuma nayihinje. Oya, yigarukane nyene. Hari ukuntu nyene, hari ukuntu asha erega nyene hari ukuntu usanga bigoye nyene. Shira ngaho umushinga ntahe yicare. Jewe yagwa kweri. Karibu rero she. Abo nabo ntiba sindabazanira intebe ngo bicareko. Ah, ni nk'ibi nyene nibarira aho bicaye wana je Ntakorane, reka twicare hano. Kuna problème. Ntunare nukuri kwibana nzira ndakubwira. Urabona mbe nukuri nzira ndakubwiza ukuri, burya isi ngiye mbona irimo abantu babi, abantu babi kandi cyane. Urabona igihe bagomba tubagona duhadajya, urabona igihe rero bambwiye ngo tubasanye hariya ku kabari, baravutse: "Mama we, ndi umuntu w'imbwa. Mama we, ndahuguma mu majipo. Mama we, sinje no kwibarabara. Mama we, gusa ndashiga amashyi." Aha ayi n'inzoga bampaye, bambwiye ngo shike ndagutabagwira amakofi n'ukuri kwimana kugira ngo bashinga amashyiga ngo mbe nk'umushinga ntaye nk'abandi. Nukuri ndamaramaramaye. Aha niyo mpamvu aha niba ninteye ngo ndagukubite, rinda we gusa urindire. Ariko bavuga iki ko atamwamizi? Mbona mbega ntariko aramuvutura byamunaniye. Mushaka shinga amashiga, mushinga amashiga, mubona reka reka bemeze ndabereke ko nta mugabo w'imbwa boyindira. Witama nka wewe. Boyindira gusa yabaza amagambo. Mushaka shinga amashiga mwabahimbiri mwe. Allah. Aba nababwiye abandi bagomba kunteranya n'umugore wanje madaha ingo. Ni ukuri kw'Imana, umviriza, nasezanye imbere y'Imana n'abantu yuko ntazopfa nkubise umugore wanje, ako nzokubita umugore nzopfuma nkubita igiti. Ariko ibaze umugore nk'uyu, amatama nkaya, ni ukuri kw'Imana jewe yakubita nk'ikofe. Ni ukuri kw'Imana, jewe nasezanye yo ntabwo kwica umuntu. Mada, iryamire mu kiza ca Burahamu. Mana we, iryamire, iryamire, wumve ituze, ntugasimbe n'umutima wagasimbira mwiwe ziryambwa mana. No hanyuma umugabo ameze nkaho tugiye kwiruka mama yawe.